Уӕйдӕртӕ хорз телекӕстӕ сымах кӕсут алӕвӕрдтины стъӕлфӕнтӕм. Абон мах фӕуазӕг стӕм фыццагӕм рӕвдауӕндонмӕ ӕфсир хуыйны ӕмӕ абон нӕ викторинӕйы хайад райсдзысты ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕ тынг хорз зӕрдӕйы уаг ныссарӕзтой ӕмӕ уый дӕр райдыдта нӕ хъазт. Дӕ хъазтгонд у цалдӕр хайӕ, исты цалдӕр раунды, хайад исынц дыууӕ командӕйы. Уыдон цӕттӕ сты абон сӕ зонындзинӕдтӕ, сарӕхстдзинад ӕмӕ сын ис тырнындзинад, цӕмӕй бацахсой фыццаг бынат. Уӕдӕ мын бар раттут ӕмӕ базонгӕ кӕнон нӕ командӕтимӕ. Нӕ фыццаг командӕ хуыйны Франкӕн ис капитан. Куыд хуыйны йӕ капитан? Мария. Мария, базонгӕ ма мӕ кӕн дӕ командӕимӕ. Девиз дӕр уын исы? Уӕдӕ нӕ фыццаг командӕ Франк цӕттӕ сты фыццаг бынат бацахсынмӕ. Цӕттӕ стут? Уӕдӕ ныр та базонгӕ нӕ дыккаг командӕимӕ. Нӕ дыккаг командӕ та хуыйны Арсен дӕр ис, Девиз, куыд у Девиз? Уӕдӕ куыд кӕсын, афтӕмӕй нӕ командӕ дӕр фӕстӕ ницӕмӕй лӕууы, дыууӕ дӕр сты цӕттӕ фыццаг бынӕттӕ бацахсынмӕ. Уӕдӕ уыйадыл райдыдтам нӕ хъазт. Бар уал мын раттут ӕмӕ базонгӕ уӕм нӕ командӕйы хайадисджытимӕ. Базонгӕ ма ма кӕн дӕ командӕимӕ. Дӕхи тыххӕй мын радзур. Ӕз дӕн Зӕгъойтӕй Мария. Куы цӕмӕй кусыс? Стоматолог. Уый тыххӕй мын интересно у. Зӕгъойтӕй Аслан. Ӕз вӕййын дӕн президент. Ӕз дӕн Жабита Бегам. Когда я вырасту, я стану строителем, чтобы заработать деньги. Ӕз дӕн Лалаты Сослан, мӕ куысты ручынӕн Влади уджынӕн стоматолог. Мӕнӕн джы у интересно, ис бирӕ ӕхца. Ӕз дӕн Джанайты Вика, мӕ кӕстӕрон уӕд доктор. Ӕз дӕр Вика, когда я вырасту, я хочу стать доктором. Ӕз дӕн Лалыты Мария, мӕ кӕстӕрон Ладлайджан стоматолог. Уӕдӕ базонгӕ стӕм нӕ фыццаг командӕйы хайадисджытимӕ, ныр та базонгӕ нӕ дыккаг командӕйы хайадисджытимӕ. Базонгӕ уӕм, куыд хуыйны капитан? Бязырты Хетӕг. Сыстырӕн цудзынӕ мӕ лӕппу? Президент. Цӕмӕ дӕ фӕнды президентӕй? Потому что это интересно. Там Джиоты Сармат. Сестерон Владимир фӕнды войне. Галанодама. Ӕз дӕн Милана Тибилова, мӕ фӕнды парикмахерӕн кусын. Ӕз дӕн Техова Аделина. Куы сыстырон, уӕд мӕ фӕнды таможнийы кусын. Ӕз дӕн Бокоев Гурсагмӕ. Ӕз куы сыстырон, уӕд милицӕ кусдзӕн. Я Ольга Николаевна, я мечтаю стать маникюр часы. Ӕз Маргиа Джамбола Сослановичӕн мӕ фӕнды ысуон боксер. Уӕдӕ базонгӕ стӕм нӕ дыууӕ командӕимӕ, дыууӕ дӕр цӕттӕ сты фӕуӕлахиз уӕвынмӕ, цӕттӕ стут? Уӕдӕ нӕ фыццаг раунд у уыци-уыциутӕ, райдыдта нӕ хъазт. Уӕдӕ нӕ дыууӕ командӕ дӕр сты цӕттӕ хъазынмӕ. Кӕцы командӕ рамбулдзӕни? Чи рамбулдзӕн? Уӕдӕ нӕ фыццаг раунд у уыци-уыциутӕ. Хъазӕм! Уӕдӕ хъусӕм. Уымӕй зондджындӕр сырд нӕй, зымӕджы кӕны фынӕй, уалдзӕджы вӕййы лӕмӕгъ, цавӕр сырд у, уый ма зӕгъ. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй раст базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Франк. Уӕдӕ ма хъазӕм дарддӕр. Кӕцы командӕ рамбулдзӕнис? Хъазӕм ма уыциу-уыциутӕй. Уӕдӕ, уӕдӕ хъусӕм. Йе рагъ у къуыбырджын даргъ, ахӕсдзӕн цыфӕнды уаргъ, цу-ма, бацу-ма йӕм, цу, бакӕндзӕн дын дардӕй ту. Верблюд! Верблюд! Дыууӕ командӕ дӕр ӕй базыдтой, фӕлӕ фыццаг уыдысты командӕ Арс, фӕлӕ мӕнӕ иронау зӕгъ, кӕнног дын ӕй нӕ банымайдзынӕн. Верблюд иронау куыд хуыйны? Теуа. Уӕдӕ ахъазӕм дарддӕр. Маргджын ӕвзаг, маргджын дзых. Ис йӕ буар, йӕ тых, йӕ мӕттаджы тынг нылхъивы, алазы красивы. Дыууӕ командӕ дӕр ӕрбалыгъдысты рӕстӕгыл, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Арс. Дӕ дзуапп? Змея! Иронау мам нӕ зӕгъ, змея иронау куыд у? Калм! Уӕдӕ кӕцы командӕ рамбулдзӕн, цыдӕр ӕй нал хъусын. Кӕцы командӕ? Ис дыууӕ стыр къусы сӕрӕн, джунгли Африкӕйӕ цӕрӕн, сырддоны йын фенӕн ис, даргъ фындзыл фӕкӕнӕм дис. Дыууӕ командӕ дӕр раст базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Франк. Дӕ дзуапп у раст. Ахъазӕм ма цъиутӕй. Кӕцы команда рамбулдзӕн? Хъусӕм. У йӕ кӕрц фӕлмӕн хӕмпус, даргъ йӕ рихитӕ, даргъ йӕ хъус. Ахъазӕм ма ноджы. Уӕдӕ хъусӕм, ис ма нын иу уыци-уыци, хъусӕм ӕм. Исын бирӕ гъӕудӕндӕгтӕ, уадзы фасгӕйӕ фӕндӕгтӕ, тонынӕй дзы ма кӕн хъаст, пыхцылты кӕны ӕмраст. Йӕ дзуапп у сӕрвасӕн. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй раст нӕ базыдтой, уымӕ гӕсгӕ сӕ иуӕн дӕр бал нӕй. Хорз ахъазыдыстӕм уыци-уыцитӕй. Уӕдӕ уыйадыл нӕ фыццаг раунд кӕронмӕ бахӕццӕ, нӕ дыккаг раунд у хинӕйдзаг фарстытӕ. Ахъазӕм хинӕйдзаг фарстытӕй. Зынаргъ телекӕсджытӕ, кӕцы мах уыдут, мах уӕд нысан кӕны кӕй кӕсут алӕвӕрд Сиды стъӕлфӕнтӕм ӕмӕ райдыдта нӕ дыккаг раунд, нӕ дыккаг раунд у хинӕйдзаг фарстытӕ. Уым ис фарст, кӕцыйӕн ис ӕртӕ дзуаппы, уыцы дзуаппытӕй сӕ иу у раст. Хъазӕм! Уӕдӕ хъусӕм, чи ӕхсыны дӕндӕгтӕй хъӕбӕр ӕхсӕртӕ, ӕхсӕрӕг, куыдз ӕви гӕды? Ӕхсӕрӕг. Фӕраздӕр сты командӕ Франк, сӕ дзуапп у раст. Хъазӕм дарддӕр хинӕйдзаг фарстытӕ. Хъусӕм. Ног азы символ цы бӕлас у? Кӕрдо бӕлас, наз бӕлас ӕви бал бӕлас? Дыууӕ командӕ дӕр ӕй раст базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Арс. Куыд у дӕ дзуапп? Ихатмӕ зӕгъ. Нас. Арвыроны цал хуызы ис? Авд, ӕртӕ ӕви дыууӕ? Дыууӕ дӕр ӕй раст базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты команда Фыранк. Далӕ хъуыды кӕнын, кӕцы команда ӕмбылдта, кӕцы команда. Уӕдӕ хъусӕм. Салдтон куыд хонынц? Мит, цыхцырӕг ӕви их? Дыууӕ командӕ дӕр ӕй раст базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Арс. Хорз ахъазыдыстӕм. Уӕдӕ уый адон фӕцистӕ дыккаг раунд, ныр та у ӕртыккаг раунд, кӕцы хуыйны ныв кӕнын. Ӕз зӕгъдзынӕн уыци-уыци хъӕрӕй нӕ кӕнӕм, йӕ дзуапп ын куы базонӕм, мӕ цӕуӕм ардӕм, мӕ кӕнӕм ныв. Зымӕг мӕгуыр, сӕрд хъӕзныг. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй раст базыдтой. Уый у бӕлас, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Франк. Хорз хъазынц дыууӕ командӕйы дӕр, ныр та нӕ раунд хуыйны базон-базон. Мӕнӕ ацы къуыппы йӕ мидӕг ис цыдӕр, ӕз дӕр ӕй нӕ зонын, цы дзы ис, фӕлӕ хъуамӕ базонат йӕ мидӕг цы ис. Уый хъахъхъӕны хӕдзар. Базыдтой йӕ командӕ Франк. Цӕй, бафӕлладыстӕм, нӕ? Бафӕлладыстӕм? Ӕри ма ахъазӕм эстафетӕйӕ, ахъазӕм. Уӕдӕ ныр та нӕ раунд хуыйны эстафетӕ, цӕй ӕмӕ нӕ командӕтӕн ныр та бафӕлварӕм сӕ тых. Дыууӕ командӕ дӕр тынг хорз ахъазыдысты, фӕлӕ рамбылдтой командӕ Арс. Уӕдӕ хорз ахъазыдысты эстафетӕйӕ дӕр. Хорз ахъазыдысты? Уӕдӕ ныр та цӕй ӕмӕ ахъазын кӕнӕм нӕ ахуыргӕнджыты. Ныр та нын у ахуыргӕнджыты хъазт. Хорз ахъазыдысты? Уӕдӕ сӕ банымайӕм, цал портийы ныппӕрстой, ахуыргӕнӕг цал? Иу. Сымахӕн та? Уӕдӕ ахуыргӕнджыты рдыгӕй фӕуӕлахиз хӕлардзинад. Уӕдӕ хорз фӕхъазыдысты ахуыргӕнджытӕ дӕр, дыууӕ командӕ дӕр ӕмӕ нӕ викторина бахӕццӕ финалмӕ. Финал та нын конд у дзырдӕй, цыран нӕ фаг кӕны иу дамгъӕ, уыцы дамгъӕ хъуамӕ ныффыссат. Уый скӕнынц ӕлвынгӕ, у тынг хорз цӕрӕгой ӕмӕ дзы сбийынц алыхуызон цыдӕртӕ, цъындатӕ. Нӕ финалы дзырд уыди фыс, базыдтой йӕ командӕ Фыранк, кӕд цы буква раст нӕ ныффыстой, уӕддӕр сӕ дзуапп у раст. Хорз фӕхъазыдыстӕм абон дӕргъынӕйы, бахъазыдыстӕм цӕй уӕдӕ, банымайӕм нӕ хыгъд, кӕцы командӕ рамбылдта, уый базонӕм. Фыццаг уал банымайӕм фыранкты уӕддӕр. Рахӕсс Нымайӕм. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, Аст. Сымахӕн сты аст. Ныр та нымайӕм командӕ Арсывӕдтӕ. Нымайӕм иумӕ. Иу, дыууӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд. Иу балцы нӕ фаг кӕны. Уыйадыл рамбылдта командӕ Франк. Нӕ абоны викторинӕйы дыууӕ командӕ дӕр тынг дзӕбӕх хъазыдысты, сӕхи тынг хорз равдыстой, фӕлӕ фӕуӕлахиз командӕ Фыранк ӕмӕ цы лӕвар кӕнӕм, ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, командӕ Арс дӕр ӕвзӕр нӕ хъазыдис, ӕмӕ цӕмӕй сӕ зӕрдӕйы уаг ма фехӕла, уый тыххӕй сын лӕвар кӕнӕм ахӕм лӕвар. Уыйадыл налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ тынг хорз цины стъӕлфӕнтӕ нын ныууагътой нӕ зӕрдӕйы ацы рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.